вайны, аднагодкі, падлеткі, у час ліхалецця былі ў страі, каб мірнае неба і сонейка ззяла, і жыць мы ў свабоднай краіне маглі. У смяротных баях вы жыццё аддавалі за нашу радзіму, за маці зямлю, каб жахаў вайны мы ніколі не зналі і мір бераглі, як матулю сваю. Ваш подзвіг заўсёды прыкладам будзе адданасці, веры, сыноўняй любві. Імя ваша светлае мы не забудзем, пра кожнага памяць у сэрцы жыве. Імя героя, што носіць дружына, мы з гонарам будзем несці па жыцці, каб подзвігі вашы жылі ў пакаленнях і памяць аб вас не была ў забыцці. У нас, піянераў, пачэснае месца ваш подвиг займае, застанецца нам, героям вайны, піянерам-героям, удзячны паклон і салют усім вам.